O le atatou whaasoasoa ma tufa. Ai mai se foi o le tatou talatala noa whaatasi le finangalo le tua. E ala i le launga i le suafa le tamā. Le alo male angang pa ia. O le au tū lea e au maia mo i tātou ni nei tā au whai mai. Ua tasi tātou i luma o le tua. O le moni mau lea a e na lātou fausia le nei ta iala mo whai launga ma tātou ma le tātou e kālesia. Wai mai ua tasi tātou i luma o le tua. E le tau wilo ma toi tau whaamatala ina o le fina ngalo lea o le tua na whai ai i tā ua. Po lona fina ngalo whaata oto lea mo lana whanau. Po lona ainga po e wa ia whidwhidia. A tātou wawa ai le tusi lea o ke nese. So se vaenga o le fuafuanga e i ua le whamtalanga a le tuspa ia ua sila atu o ia ua le lei. E mawale ulua yaso wa uma na whaia le mana malama ma le pōli uli. Whai maile o le whamtalanga ua sila atu le atua ua le lei. Ai o ila so lua ua whaia i le atua le manimo ua le tusia mai ai se upu whapea ua sila atu le atua ua le lei. Ai se aina nei tata ofi ese i le finangalo le atua ma le au ina o lana tuspa ia. Ai o le manimo na afua o na le whaia ma le feta lai le atua ua le lei. O na o laua iai satani. O le mafuaanga le nā i lau sa i linga whare tuspa ia. Ua turi mai satani e nofo i le nimo. O le mea na whaia i le atua mo oe mau. Mai leo le tala i le aso tolu. Ua whaia le ele ma le sami o le vao ma la au. Ma la au afu. Ua whaia i le atua. O le aso tolu lea. O na whai mai fo i lea o le whamtalanga. Ua sila atu le atua ua le lei. Se iaoa i le aso lima. Na whai ai manu vai whama manu where lei. Whai ai ma le tangata. I le aso ono lea. Ai ola i le aso ono na whai ai le tangata. A lai whai mai le tuspa ia le sa tā whai tawina. Ua feta lai mai fo i ova le atua. E le lei ina to atasi le tangata. O laua whao ngā ai le tusipa ia le sila le atua i lana fofoanga e au noa ma se sosoani o atamu whai mai e le lei. O lona winga la o lea whamtalanga. De kālesia e le lei rau soifua pe a le aisau tō lua. Oe o le tane ua fili e le atua ai fili ma le whawhine mo oe. La eta oto ai ma lilo i nā lea o onga le atua. Whai mai le whamtalanga le atua. O le atua na avea le ola i a tamu. A o a tamu na aveina le ola i le whawhine. A o le whawhine na ia tufa le ola i le lalolangi. Ia tātou mata i tuina wheta lainga ma o onga le tuspa ia. Mai leo le whamtalanga. Ai se a wafuai. Le anga o fōlinga o le atua na whai ai oe le tane. Na whai ai oe le whine.
O lona winga, o le whauina o le mawhatanga lea, na whau e le atua i le numera tasi. O se isi whaupunga na tusi e le atua le numera lea mo lana whanau tasi. E le siri tane i le whawhine. E le siri fo i le whawhine i le tane, ai tasi la ua. Mai leo le whamtalanga i le mta upuna e lua. Whamoe le atua atambu. Ai tō mai le iwi. Ai whasoro le ano e so ai. Mai le na whai aile le atua o Eva. Pe na whai ai le atua le whine. Ai e toi wa ai le whai taunga le tuspa ia whai mai. A whai na wha moe le atua atamu. Wha whena i loe atamu olo na iwi lea. Pe a whai na wha moe le atua atamu ai tō mai le iwi e whai ele whine. Wha whena i loe atamu olo na iwi. E pei o lana tautalanga po le upu la iei whapea. O le iwi le nei o wiwi. Ma le a ano o ano. Te loe. Pe mo ini au mata. E a watu ai le tua lau tau tinonga e whai i lo wola. O le tina. O le iwi o wiwi. Ma le a ano o ano. E whai a tutusa. Oe ma le tina. O lona winga. E tau se le tala le whapea. E pule le tamā i le tina. Le ai. Ai si sila e le tusi leo ke nese whai mai. Whai e le atua manu uma lava. Ina ia pule ai atamu. Ai o ina whai le whawhine leo whapea mai le tusi pa ia. Ua whai mai ai le atua ia pule le whawhine. A le maua le apostolo Paulo lae. E whaasesei na ai o tātou langona. O le tane o le ulu o le ainga. E whapei o ke riso o le ulu o le kalesia. O te manao lai whailoa ia te oe. O ina lai ta oto ai le atoa o le tala lea. Tina. O le winga o le upu tina. O lo whamatala e ke nese. O le kalesia. O le tana o whatusa e le atua. Ia Yesu ke riso po o le atua. A o le whine. O lo ta oto ai nā le whatusa le atua. Lana e kalesia. Dea lai whai mai ele mori mau o Korinito. O le tane o le ulu o le ainga. Po le ulu o le tina. E whapei o ke riso o le ulu o le kalesia. Le vai o na whata oto mai e le tuspa ia o le tala lea. Ai whamatala o le whai poiponga. Po le tū whatasia o ke riso ma oe le tangata ua ia whilina e whai mana whanau. Ta ua o le kalesia. Ua whawhangongo o tangi ao i lea whai poiponga ma lea whai poiponga. Ua whai pēa mai ale tala o le mele ua tu ua i le tane. Lona ta mama lona tina e whaatasi lana avae. Vela o matino e tasi. Ala whamatala tala ina e le au whaitus pa ia. O le mea lea na tu uai e le tua. Pe na tu ua ai le mamalu o le tua e le langi. Lea sa tātou whaitawina e le salamo. Ai whaatasi lana e kalesia. O na vele o i tātou o tino e tasi whaatasi makeriso. A whaila o oe o le tangata o le tua. O oe o le tino ke riso. Ua tū whatasia i tātou e Yesu whatasi maia i lona mamalu. O lona whina ngalo fo i lea. Le mori mau ai le tusi o whaalinga. A muia e ua tala ina i le talisuanga a le tamai mamoe. Whai mai e wala au lia e le atua nisi le talisuanga le tamai mamoe o le tau mawhatanga le tamai mamoe e whai ai le ea.
A o le taimile na, o le tu whatasia o le kalesia, mai Yesu Keriso, nofo tupu ai Yesu ia te oe maa. Se o i nā whia mai, ma whatuwina lona mālo i le lalolangi. Mai le whamtalanga leo te, tau whamatalatala ina ai, le mata upu. E pulea oe lau whawinga ina. Ai o se vai o le whailaunga le whai mai. O le mafutanga le sa whau e le atua e le whengai tuai. E ala ia a tamu ma eva. Po o le tane ma le whawhine. O le mafutanga e whaavavau. O le taoto le nā o le whina ngalo le atua ina ia mafuta malana e ka le sia i le ola e whaavavau. Le whai mai ai ma reko e lema whai e se tasi ona wha te aina. Te e se ina. E lema whai e se tasi. Tu ua e le tane lon ta mama lon tina e whaatasi la nā wā. A vea la ua matino e tasi. E lema whai e se tasi o na whaate aina. E mai le mo le mau o le apostolo Paulo i le kalesia i Roma. Wau mautinoa. E lema whaia e le ola o le oti o angelu o ali po so se malosi o le a lava se isi mea o na ava ese ina o tau mai le alofa o Keriso. O lona winga o le taimi tātou te li liua i le atua e whai ai tā ua mana whanau e lema whai o na toe ava ese ina oe. Mao. Tātou te pā leanga sala. Ona o le tātou te ola i le soifuanga ma le lalolangi nei. Pei tai o lau mori mau ia Yesu wha ola e lema whai ona toi suia se isi. E lema whai ona toi ava ese ina e se tangata. Dona wingala o le tane i le whenga ingi tuai. O Yesu Keriso. Ma le whawhine o le ekalesia. Lea e toi tau tala ai Yesu ia mareko. Mai leo lau wharaseio. Yesu. Whea pēr matou mana na o. Whaate au matou taitonu. Mai leo Yesu o lal tala Mose. Mai Mose whaile tusi a le. Mai leo le tala Yesu. Na alana whai e Mose le tu la fono na po le polo a inga. O le maa o to ulu. Po le maa o to ua. O le maa o to loto. Ai sea, nau le lalolangi. Ti ngana vai atu i lo to lua ma lau whanau lai no nofo. I o au tawhai lea aso ma lea aso. Ai e toi manao ai le isfafine. Mea nana la ili whai e Mose le tu la fono na mo au tau. Ma a au tau loto. E le ngata lo tau manao. Mai leo le tala. E te whiu e sue se isi langi, se isi yawa noa i le langi. Ua nao na whaia. Pe na whili ina i le tua o lana e kalesia. I le whaitaunga nai ai le mareko o le umi o le tusi whaitau. Nai whai mai whai le tusi a lei, ma le a. Whamtalanga au whaseio. A lae sa ili awa noa mai ai, le ali o le lalolangi i se mea e ulu whale ai i le maa lo le tua. Ai whai mai le whai launga, te whiu. O le taimia te anga sala ai, mai e to i lalo ai i le whina ngalo le tua, whai mai le whamtalanga e le ai seisi awa noa mo oi. Ai tasi ale awa noa. Lou talia o Yesu e vea mani i mwhaola. Toa tuli i mwhamau lalo i le tua sala mō moni. Le whai mai a mosa ma le au perfeta. Fo i mai. Fo i mai i le tua. Whasolo solo i fo le tala
a mareko fai mai o tamaiti la o ye le fam talanga e o mai tamaiti ya Yesu a tau fi da so o te mana o tau ya te oe le au so au te tau fi tangata e o ile tua au te tau fi o fi na le tangata o la sa ili fa tanga le tua fa feo na tau fi te leo tatou e kalesia e fai mai a o le kalesia nei o le kalesia moni le nei o le kalesia le nei a o le kalesia sa fa vai o matou matua te lo o le tau fi na la tau fi nei o e mal faltang ala e mana o le tua ia tu mai ni ta mai ti sei sa ili o sa ili le faltanga te ili fafia tu li vai le tua ina ia ola ma soifua ke riso i lo loto mai lo le famtalanga la ye o le tala to tala no Yesu o le ala i le mafutanga na ia fofoaina li ua ia pei o le tamaititi le mafutanga na fofoa Yesu ia atamu ma eva ai fai mai le tala ai a mareko e pau le ala i te o ai le mafutanga lea pe to e osi ai le lua mafutanga ma le atua li ua e pei o le tamaititi li liu e pei o le tamaititi ia e soifua fou lo wola ia e toi whanau fou ina e ala i louta lia o Yesu Keriso e fai mali i mau faola ta lia fafea alea ta lia le taulanga na ia ta pena ina e ala i lou malie ato toa lou malie watu i le tua whawhetai le tua lou tino ma lou toto na e au maia e ola ai le tangata ang sala de la tatou toi whamana tuina foi nei asu a li ua i tātou e whai matamaiti tātou te le sao i le langi si sila o ia i le whapunga ma le ngaso longa o le tala lea e amata mai i le whenga inga tuai i le kenese ai whai mai o le whai poiponga ai o i le whai u mai i le mareko a lai whai matala ai e Yesu lona langi o lona winga la o le whenga inga po le mafutanga a Yesu Keriso malana e kalesia e o le langi. O le langi e tupu ai. Kalesia whanau a le tua. Ia moni Keriso i o tātou wola. O te letara noa atu o ato toa o au o le tangata anga sala. Wai mai le whamtalanga le tuspa ia a o to umau e tau tino na maliu Keriso mo oe whaafonga i le atua. Wai mai le te lona Yesu e alofa mai i le tangata anga sala. Pa mangalo le tangata anga sala. O te fia iai lo malo. Masani lea no whaia le tala lea. O te fia vaai a te oe le langi. Ai sea, o le tatalo lea ar whaife au yaso uma. Wha mangalo au le tua ai o te fia iai lo malo. Ia e li liwina le ola. Tawane e whapea whaife au tangata o na ato toa lea. Te loa sili atu lea nga sala o le whaife au na ilo le au lotu. Ai whambai le whamtalanga. Ia li ua e peo le tamaititi. Li ua i lauta lia o Yesu Keriso. E whai matupu, whai ma whaola i ate oe. E tātou te sauwhanga ai lona malo. E whaavau lava. Amen.